Siya kinganari are sinawakin ako yan, when sila ka na naman tububo wapi mawanu. Ayori na po mo meron di sa tiya kanig teman mo itap tuwa na yan. Yan ko teperan ng Simeon. Desati. Kabraburi desati. Kesa siya na mo na po ilabot. Ayat sila po ilabot at desati may Peru. Ora the speaker I musi kan cases makanon tu ta peba kanon sisira kan makoro yon the makoro of malanu and one cases okay ada ke mga ke of malanu at turo kitenu ada kana ya po itrent mawo asisira ka venen non tu ta peba ana toki ngaro Maungatabu ngari mina sigana esa ni pitaki de tuan cases sigana esa ni pitaki angan ani kaidia no ngob na anu a wobi merwa wa rekerekena wobi merwa wa rekerekena napa Ay sa tiya ko rin yaki. Ay sa tapo na advice ka, sa tapo may yasan nari, sa nipitaki. Karon nari ibisa the business committee. Yan nari inawakin ako tirari. Tinansisirakin tipong ayo. Naron nari pa yung karawag na tante usin tayo yan ako. Ay sa tirik. ay musikan nota buginare kanuan sisira kita kanu ka magna kanuan tu ta peba apa nak yana veteran pe ka to kan taya ba sisira kita may musikan na taya irigaya makan the business committee in pitan kaya yan te tua ana na pon tu nang tere jaran de mawo atto sisira ala mga uta kina kon tebong ari mi si wapi na tenu ate sisira kana mena en momento wana tebong ari bugina yo ko ase kai angai nota usta bome ka ngapakaki okay ay anay kan na tayo ba ngangan na to ka tanay lagi to ta peba kaya bare na narunayo para upura na konti sa tiya ka rin yak may tabto amang ka rin yak nawan na sibili ran na jota na po na jota peba ke sinakapungan na the business committee naroon na riyatak sa akin ang wawan makan the business committee ng kanayay apan tere-tere ilonon the rules of procedure ana ko nan pisipan ka ben harap Kuraba sati Tati nakamusra ka Mateos, nakarigay di advice right? Asa na yung araw na kanon desa tiya ko rin ya araw na kanon daya tanti ya kada nakamusra ka Mateos nanon di patbun di minis asa na sa mga wak ayam musra Mateos.
te Kora di sadi may Peru orinek nam intervention nari was dari katayan na kon tebaya pun sa ta kana may sebo me sa mga minzo tanang dari ko ta am mina am siragari ma kona ko tara 64 rule 64 bracket 3 bracket 8 bracket 1 makanya kita akan determining the business for each private member's sitting day and the order in which that business will be called, and for this purpose may determine whether the normal order of business is to be amended for any particular sitting day. Rona ye makan terari, the business committee in Koran Pita, the order in the private members day. See in the private members day. I thought one it is a theory. Scarring about 1,000 day and no coupon ring again. I didn't take any pong. I lari. I've been in talk at an ancestor get an motion. Seeing I begin there, and I put never in the young and honoraya. The order of private members' business on the Maneaba. The morning session, on the oral questions, or the afternoon session, oral questions and motions. Okay? Asan dari, asan menana bertikai business committee. Ayah ni bukan ada seti ya dari, ada wakil nak kaya itu. Tidak nanti tidak sisiraki. Iwar di seti, ayat seti. Kora pa speaker, ane kasan katen kamado ta, tapos karya yawan na tete tuta na kyo, na lari room. Ane, habang nakil debate, the order of private members paper, nakayante, the rules, the standing order. Usi order of government business, yan, they can list it. Ari pari ke, tani pun tu ari, ana ko take president and ari ke, parang ito nga take president to the people na ron venena. Ayasa, insana kita inte sirak, ngay utawan. Ito pa kana kung karaya utaw kana puntarayan ay kanok. I was your questions na pa kanon to the people tayo kanok. Aga motions. Ayan na si Cassius parang ito nga na take presidents. To the people cabinet kan. Ayah cuan sisirak ikan. Angkaya yang notice the business committee yang takin naronan. Kan is. Ngayon tahu. Hari. Kalau kan naronan mana yang point ay katayin kan takin. Sabun kakaya sa mina. Ito pa ipo si kang pagkagaron to kan naura. O kasa yun naron no tahu kan. Anak karoan the business committee. Wala ko narang nanong kan. Yakin ako yan. Harap. Kalau di seti ya kita angin yang naron apa ekonomi angin kita, nang men pakai kita men di seti, ini yang non kuat di terari, the chairman in the business committee ada kalau yang jenuan di tempat buat tengah wabi men mau, okay, kanuan tu non kan ni, ane ngaya ni, kan kono ada motion ane mbak tibi men mau. Kan kanuan the motion an yang ay kadeke kan niya yan ati ano kang kunyag na the order of private members day akaraw ay ano kan ya on the chairman na on the ruan wabi men mau pati terari inakarina kan the order of private members day and I said it mean the order of government business the an kan the kanuan the motion an the kagin the nuan the di tempat buat tengah buat menau, ayasan karya kaki, ayahnya pitakin atas peka pitakin di suayu ayahnya, aning kan ya bukan namanya itu kan ya kalau wakilnya bangan ya terari di pitakin yo, ayahnya gitu saja. Kalau pas speaker para orang dia gimana ikan tayan pada orang, kan? Angkanya ya orang pada metera.
the rules of procedure I updated again. Ito ay ko update. Ayan kan harap. Berapa di sini ya kita kan baru pun tirari tahu kaya kaya una nomke naron na yoke ata ya sa sa wakin ari kanuan ara tapi oke ya asa sanawan korada budi setiap ko indek tebtu emya atau beneran dapat na ari ya kita kan kayak situ tan ya di kakayan tuh nah korapa nam totonan yang anu di am sirak ni tayo. Kalau speaker koordinat, kita kan walaupun kekayaan tis, orang itu ya tanti, naron tapi kita orang sedih teman nak kali ini mai piru untuk tanya. Kalau speaker apa, apa tu nauru pada tahu boleh konangan jendan, tapi kan harus lagi, nampak na, tebu meonu, eran berde, tangan nanti speaker berkangan, ya konan tahu tangan ayu, ni kau ka ayam mau kuli kai mau ni kibas, jangan kai bukan senang, kalau speaker. Kuraba sati anak agam sirak iron de mine de bugin de bota kini makuri krik ya kono pa yamata honorable audia kisina de minita Kuraba sabere ayili te metaru arpon rausati ikan makin di kabanya an kabel ko mo de honorable speaker makain ng tepo president sa kanek mete takauman minita diridan takaitara tante ay puntanong ran kabane tayo parante meu at merung akan na pelen meuri awayo an kaya kan tautera ikuin ko ang sati akan nek payain kay kampana isanu ko ay kakatira kaya an kamakuria kay mon kribas kula pa sampai mon bukan ng sek sati ako rin Berapa speaker era berarti di minta kali ni, kakak na ayos, kau ero konti sekti ada minta ayos kakak mga ay hantay kano, nge ayage di speaker berarti aymo. Na kau di speaker itu kan di minta apa iya kay kampana tadi uwa, nilo uwa kampana kan, ayro men kay mo ay ka ada agama ko lagi on tahun ka nga Panaron na ako di sabay, kato wiki malang ay kay mo ano ko sinan ko ano ki. At tapon kay mo ari peso or TMTC. Kakain tayo nako. Tayo ko na buki na timinita ka rinet. Di tayo yo sabay. Bay pun kongkorayan na ba di boton na mada sabay. Korap. kuraba sati de minita Kuraba sabere araba sati kanek yan po kanila silagi ako yung kay tinua kampana besanugo ay kamakuria kay mon kribas naron de swaya de IHP o de kiwi road may siya kay mon tayo ay kamakuri pon ni mangon metelmen kuraba sa pede kuraba di kauan bukan ng sek sati ako rin Era ba di minta di speaker kakak na iyo pangayat tinua tenan kampana o may siya kay mo an kabane yan kampana kan tinua kan sinimangon na tiniman ay yakira na ba kampana ay kay sabay o yakira na may siya ra tayo manay kano kon maro kay kung kulin na giya tayo pa kay mo ay kano ko sen ko kaya bangi ka to week ito kung kuha tayo kan tayo taga ay nako pero sinawa ko ni ko kayo yang angkan niya yun sa sabay sinakaunga ko di minta pare po wang kamay tadi kita kampana na kay kamay sire ka na kay mo payangan po kana beta kamaguli bugi ara ratay ni mane kay awari din na kay maguli sa ba korap di minita ako ira para kiti sa dia kare na silagi ada yasu kayo pati tapentera de timinusi asa makuria kuraba di kabilan bukan ng sek sati ako rin era ba de minta de sabay no sa tara awatan na maguli de minta as kaunga ko ba kona kaya kin wata mayo bugi ka ni kribes
tayo na kung buhay ka na kung niya kinagit ka mo kung kinikiwani kay the koromi the HK the rarik away yung tuwan ay rin mo lang ko ay ipuan iromi yan ako kung mga joint ng nila pero nung iya kau sinatay biyangan nang ako kira aron na yun na kung tayo kay imahin to kita ni Cem ngerap Terminita? Eko yang ri yesan ta kinari es kuma ta pera asa makuri ke mai buita na rono de sati yang kai ka kampana ai ka se sara seri te kinai uwa kampana kai ayon koi nanda isa kanon di ara poroi mai ki kurapa sapet Ai te mama nga sisring ami mai ke. Na ya rapati sana ko nara sila ka rimina ya pun bane kanwanan sila ka na nampana di tebubuwa tebi metawana ang wayore na mo mayroon de sati ya karina kitamen na may onoto ay honorable dito tayo de sati kurang honorable speaker nagura inte ka usi sirak wiya kan na to onoto ay nampana tebubuwa di metawana yon to tabe nakangay tayo kan. Iya na siyem temise ay karo ko to wo teridigin nak. Ibugin to kuan kana kini metanuin chat. Tebubusi patirangkay ay makuri nka karawan tabo aki apon siyan toy naron tuwa na tetabo tepuno iya tainan. Payarang indota kay basin da speak. Kerabat sati ay nakakagam siya kilon temin tayo bukin tapota kini makuri karikira ki katime tuan kura yang bote ki waters teminita Kuraba speaker era pergi di seti ya karena kami yonoto temen na sirak o yo kek. Honorable speaker korine ikaraba di seti temen na edine me yonoto ay pugin na sirak. Kaya kakin na sirak di seti ay kurin dia kinna pautu bermakuri ya sendo ko inonon tun triri kayo ni karawan survey yon tapo kaya rota kin takaraki ay makuri yakin kai katorokin ti tamnei at katawman ay pugin makurian ayo. Kuraba speaker. kuraba teminita mon bukan am sirak sati korine Kurang honorable speaker ay yakakaitaw na konti. Teminita temise kadinek naron nanakaya kaya tahu bahaya yasan lo konti na makai netun jadi kayo sa karaparapan nanya. Tukawa sa kanta ni kay ba tuwa honorable speaker tetap ay ka yanang kakawag ba tukuha din na kontari na kontabo kaya hindi kahantahan na pero tapo ay hayar ka nga spun nangin bubusya temise tirang kaya konan kawaya ko ayo to kunin na lang tili gay kurang honorable speaker. kuraba sati teminita Kuraba di speaker era pergi di seti ni buto kan na sirak ako wata kanga si na agri kakin ako na repon na uindo yan na sirak de kanga uwati di kin na ko na remon ek kanga ko kanga ipuspun mi na ben na ben shiba ta yaka ta yirai kan ta na na ti seti uwati di ki uwati na makai na ko pa na rekos aki ati anga aketa de muin uwati di kin na ko na yei ta makuri ya karaw uwati na makai na ko na itakin na kan ko ati besa na karo yang kai na ko ara muin kai muin na yesave indra san karo ya kan de na engineer karo ay design at ka tau po ina wapon de project American kan ya ko tara kan de design na ni buginti ina finalize isero in kapare na patan de design met the costing ang kan sa usara kan na kun dapat agay na kun kakaya man na kina tapan na kun DOB ano kun don tim si ang bugin man na kin tinan kay ang kailangan de rasi man kun tawran nan deployed in kuran karawat makuri kenapa no pa ini mana kenapa de speaker kuraba kawan bukan am sirak sati korine Kurang honorable speaker ay yakakaitaw na konti teminita ang temise kalinek naron noran ti ay yakamakuri yon naron nari ikati meto at tibubusi yon honorable speaker pari enang kakawag tapo ikay pa punto ko rin na kontari na konnape aki awon ka kintahi kay bugina pa yan ura kiti tibin yapon nang kakawag ayari kanga sabon kami na pati bubusi at yun nun na konti teminita temise
atau ante yang nama kuri nangai terangki ekona anu ya ko paling kai ya kora di tebu kai tari ya yang kora tino ya kami ni apa di bubusi atau ya paling kami ni kora ni bayi apa ni ngai ni tak terangki ya ko rik kora pa na bos bi ka tu kai Kenapa itu minit? Berapa the speaker ala pergi sete ya ko wanero na itakin na sa makuri yang kain kasada design the costing ay kan sa akin na ako na rin muna na konta Adobe na konta TMC ako kata nga naman tapos sete ba ako na rin mga kanina ayo pa na pupusin na pati the council din na TMC ay ako na kakain ko in parallel tinan pupusin kay meron de sete meron na council ang ina kanya tawray paper na yan ang well supported kanya at ay na meron na akong kanya rin muna in the funding okay ako tawray ako rakin Ngonan karo the implementation of the project and aro pa ero kun titayere kay na nogi makuriana pa ya tawray manan wala nga nakiman karo na yo nakasayo tabela men na ministry pa yang ni mga nakon na rin na ako ra pa ti speaker ero pa rin sa di sa mga puning kain ni ro yo na ate progression ti makuria karo kay arita Kenapa minit? Kebenaran bukan nama saya setiap orang ni. Ako berawal je, ano ko speaker pa. Ada kan ay email man nila je tepol ni kita ina okay. Kaya era ko tatap ay ang napset je. Minita ba? Nari abun sensabi tabun kapel. Abun pel ni benda kataw mani yon. Kami ni pare. Ayo ka ngata katuto. Titirayo may era tari abun sendo ko yan sim. Ay karapanan. Ako kurap ay Minit? Kenapa tu? Speaker aku ye tapo yang asa nori dengan siwon tapo ika orang ke tekamono kainga api ningan tekainga okay ati api ningan tu nan taporki okay tapo apa ni sendiri ni jor kot ye yer de siwol ayer dapatan tu kosu ini panena ane rinda ko de yeri po so kadang ngai apa kawat ay ka nanoni ti satina na sila kayo ako ra pa speaker Kenapa minit? Ada sila kariminan, sila nampana tebubuat tinipui na onowa. Ayor no meron ti sa tiya kanik teman na mayabeyang, honorable Lavinia Tiato, tim. Tisati. Kenapa speaker? Ya bubusi kaya kan ausrak nam yon na tota beba nampana. Tebubuat tinipui na onowa kangai tiya kana. Pati tapon karawa isbrok, ibukin tiya kawa, tapon depike, abe yang, ya kimea wana sola pawa. Ngayari, ya tare tiya isbrok, nakuya tan nakawa. Iya na ipopo kita tau tiya kayon na iyo. Nakakakayam sila kayo, iron din tayo bukin botakin ni makuri, bukin tiya kawa, kari-kariakyan kaupayra. May tari honorable di mana tak siwo minit Rawat honorable speaker te oyo te kakanti silek no kana silek te mala silek kan di mai kapayang the speaker ko rin yukurin ko sa no kana sa tiyan ni pa te sprok ibuki atan na kawita pandibigi nagaman daw roy men pero ri uot nga wab no honorable speaker Kenapa? Minit? Mohon bukan ng sila setiap orang ni. Ya kaya tahu ati minita karinya kinana kaya ko. Ikaw waris karapara bos ka kaya tahu pa. Ya kami sara espogi nanon mga wab nono. Entay kana ko ito nanon sun. Asnoria pa ya kimiao tesola pa. Ayari ya pun busia ati minita karinya kanal na pato. Busia na tanda bakaw pa. Anora riki. Ayah solar na kunaan po kariki aron na kimete-meten tetapon karawais. Rapati seti terminida. Era po kan sila ako ay nga tikaya kan yang andre miauti isa ya man kay kain tapos dibig yon de sanarate skala pa ni bubog sa band pa simaton na ano po ko yon ti kamewon pa ay osin ngamoy troyo ako mali ya kanina na pare skala pa no konti kayo gan nang yon ko no no sa band ang ti iko ay yera ka met lan solo unit kan yon ti sexy yon de yang me yon de ti amolin gidi pese kan i osin ngamoy to
Ai te kamata pa ere sen karok. In London na po ang ko the World Bank yang the prop. Ai sen kalawan. Asin mana na sim te bota kita on. Na kon mori ngapani. Au sin na maitro. Ai ka ko wa ke to wana te kanga ai ngai. Te solar units yang ada moron ngapani. Akan dengan te wa ke ni ko wane konan kali dikati. Ta terin te sprok. Yan ni esi to wana te te bai me me ngai pa te sang ret. Me te kan tani ngapa ana ma wa ngan di na nok. Kakaya kin honen min te en patire. Kana ro ta ngai yon dangin te anda. Au sin ngamai to. Yon na mo no ko ta mana na mo ko se te kan ni. Ko ra te yon speak. Kalau di minita, kawan bukan seleksi dia kerana Rapas speaker ya kai tawari kita minita nana kaya ko. Pun bukan di kita tesla kita te bubusi te ya kat speaker te. Ekona te minita to nikareke to jangan. To ibukin to kareken pan te sana raita. Te te ya na ko ya rapota kaya pura ya ne pe yango. Bubusi kami awan te te sprach asangira bas nakareke te pa ayakona nyauti. Ayari na pusari kita minisa akarinak bare sekarang kai akarawa ya kan tepai inte taya inanan main deken san tenan sora peto tenan pete di kayak na popoch jangan atau konan deket tepai mungkin kami awan jais rapat speaker ya kalau di seti sering amdau minita. Ko era pati ko nan no ti ma ka inen ti bu si yon te pa ari gana sa si tara na na usin mo ito be yang yo talwa gi ron si bibio yo ti ma to ni yang si bibio no ante ka ma ka sai te ka ante yon te pa ari te pa to wana sin ma ro ro gi ma ka si bibio te ra te ka nga yon te pa ti ka pun te be yang ga ti talwa gi ti yo sin ka mo ito ni be yang Tati ako nanti pa kanuan ti maruro makan si bibio yon na nakanga ti sa ti mau sarak ngai ati ngai itata ri pa ato an ya su pa kanuan ti mauri ono po speak ta ma kon lita kin kon sa ti ka next ana pa tapanin ro ito no yon mga takanga ni pa kora pa ti ono speak Kalau di minita, kapan bukan dalam seleksi dia kerana para speaker ay panggabanyan bukan na sa kita to anak tahu-tahu to ningat nakon ningai eto ina sayay aron tebepero ngayon kay ngai yan ora ken kai pa kanga tiaka to wana may pakon ta karikira ke karike mani osbo busi ayo ba yung anti me to na pero irin tinan ti I kai ke na to na karo ko kitara way bugin market na ke para pa speaker ni amdau minita. ko era bari bo kon ti yo ti ono po speak ko an ari no na ti akin abe yang do wan se bara in kan batalo ayo to wan ta bara ka ko ki si bibio para ayo to wan ta bara ina ko I wa ko I ro kon ti puna ano ana kanta ni kan tayo ko si bibio pa ana ta bon ai ka ni dari kin taro akan dia ana ni mon pa kin tayo yan dari eta veri ki yang am kon ti ai sila ko sagi di sila balaman ya kurang apa wa ko na kan di sa tiya kan ni gitai pa ka na de sila sanga di tayo ngayon sila kasama ko may makakawa ka de inawa ko ni para ke yo ngai no na di tayo ayo to ko na da wala ka ki don si bibia o yan na de kan mataro ang kaya kan mataro ay kakao ki lokon na batana ni kay yon taro may yapayang kay ako na rin na nanti mato ri ang kay sa akin na panawawan ki balik Fai maapun kanuan te maguda iyo ti ono po speaker sa rita kina konti ma kain si bibia o te pe ayo ano makaro ko tinoro ron sa tiya kalinek o ti kain na mo ron kapen pandi ngai ti ya na makawan ki para ki iyo na ina uri ngala pati ono po speaker para iya ta kawon o sa kamay to te kain naman na ntaro nga karon rogi na ito mo kino ato akaro ko kina pantara ki kinti ya wako pero ne wako ni mawai ka uwai kay ano mga wakon la nari nakitok aron ron kontiga ma na mo ko sa tiya kalinek ay pa ya kora pa ono speak Kurapa minita ya pun peniti aron disirakan semana orang disirakan ini na nampan te buo meto ona
o iore na pun mo mayroon di sa di man na kanek may Peru yung pun England yuta sa di Era pa te speaker ngai ni te pa sila ko kunte te panan ka maur me ro na kom speaker ma kain tai pra president minita tri dan ta kai ta oi laran tan tin ka pene ya ron na pa ya ka no ma ro Peru ka maur in kamin ta maron ta no yo tarante te tu na pene maur o yo ngana sila enora kin kai pa arangin mon na ko royon kura pa ai ka me aumentai o ye ina pati me toi ti mania ye na kan tan nga tau teka ni kon ani bubu kin ka pepe te aron ka pon pa ye ka na kon te botan na me ta kon tai ka mai ra te yo en kagam sila kayo sa di ron di minita ibukin bota kin makuri karikirake kati me tuan kolokora ang rote ke wataras na minita Speaker Korineki karapati seti depende ni mai Peru na nasisiraki ni kakan te siraki ai kurin kong te seti yarine pa yakamen sa utapon makuri dinano ti yang wa tamaro ayo antau roin makuri ya merapata ake ari kiri kiye korapa speaker kalau di minita di mo bukan sa di okarne para speaker nakaparabo na de minera tapos yo kinara ara pawares ni sini ngas pusi wanda no ko bay nakaraka kero na argo ta kanta nga kay to botan ameta hagwat sitang na de taur me to paisas king anuri bay ka ko nan kama awat mesin was this walk wan na kanta nga kay to botan ameta ya tap makur sirangge ko nan turun pain tarunan ari pa ye de kama to bay na karog me na ye pakan pona na ko nan de meron to ta tapos yan ikan kan nora ilon di minita kana ko na kumata taro ite yo di minita speaker korapa ada pergi seti kang ai katin deve angu pachira ro ye nanon ti seti ya karine kin poto kan na sida kin toy kana makinda patay tangi dar kang ati so krit dar kang ai pupurik ar kang toy na kunan kami ui pai ka pupura okay yang andar dari keperaparan kaya kan na sida kin mende ti seti king apong rik ti seti me yoto o yer kari kira ke swaking ngai medan dapat mesen angkana sinakroy tinan kangatinan sora krit ma segpe ka anato ate boto na mate kanga swaking mo medan community ka waririk ada te boy dia kanga sina promote ti out talent socialization okay o kan sina makuru mo tinan na makuru yeni para kari kira te cure para kanga sina taray tinan boarding schools sa nang punkunan ni mewa ya tauro ya pa ya misin na na jobs ke na yete be wa ba ni awakin kai te ya pe yang o yar ki tinan kawarin na diri o tinan kawang kan ka wore community ka wore ke to tinan power na kon doti ye te buin te kilowatt ye te bi meni mewa te ni bui te kilowatt ke ani kan ka kan wa pa ko pun pupu ka ti tra pa ko wa pu wai ai pun nang pupu kana parun pon yer ka semua kurun kai meteran dapat ai ka atau roin buki dan kon dayo dari kin nada pun ko ngai na pati to ko wa te kin te seti ka ngai ti to nang kai ti source of power ko ki mga si one off ko kapo ko pun free ride na be ngin na ki mga amba pa naman pare ya free ti to ko nan ka be wa mai spok ya ka me wa na be condition ka me wa machine wa some TV ke dare ko wa tapi ka am creator ko install ana pun ko na pe ka be wi ka pu burak na pun pupurana pe pona na konti ka pona ko na pati sampai ta na ipupo ko mo kay kawan bukan ng sila sa di okarne Pravat speaker ay kahit ako minita ko ay tara de minita de are pun pupo ka ri ay ta te tinungan nga te tinungan nga ko nan ro pi mo na ta aw ta pun apun ko nan giya kin no me ta pun meterano me materange ye na nakanta nga ta ta ba enay pupo kin ka pipiti ay kay pare nga na ko nan ka me o bain ka bene ta was mo ko na ka sira mi misi na nakanta nga te ine yon dia makor ke ana te spog ko na are pun tau trapuro na nai kai ta trataran bidak sa kinang ipan ni taraya ke pupura kan tapun ye ta kanta nga MSC ngai non na ai kai yon di king kai espres pagi yon na makor ana ko nan dia yang nakanta nga tau ta kamon
po ka po nan paano pun kiya kinaya pa yo amata inanon tayo na rap Ay korabati de minita. Korabati sa bari ka nga yamuan nangin notary na puto ka na sexati ta ko wa ko nan kanang ngati tawte kan rin kay ta sispas pa kay na ko na na so nang wari kay kaspas pa ko ti bubu ki ti pon na ti to what's ke atau ada nana nak kira ti seti ya bubu kan ti tenu wani nga ke ada kang nang kun kunan tawa atau ko ta kang nga idun taw ta ka pa nakapuin ka pa ni meto tas kunan nang ta ti nere manwi ta ti substi na ko yeta ke na ko yeta na ta ko kapu amme na ta sangan ko ta ti vet exemption ke ona ki pe yare yo are ko yang kang pokan ako ay kay kanon ne para meroro sa sebuah ni men yo stereo te kapur manang rai bukin te paito kono asna ko be karo kon te na pawa te stereo kang ate pengai per moing na kon ya ay project ko na yara na te rooftop project ke ada te tawte ka subsidize ko na kapuam am sola ada tawte ka subsidize 30% ke ada na o tayo do po na ke kan tawte ka yang ko are kan yan te kan ngar ko kan man na rooftop e connect na kon the grid Iguri dia kita bayang kaya kalau kita kami tu bayang ni mungkin ada mission dia ya ada orang kena sinakan dengan apa nama yang nak kalau attachment dari mga relay ke o kaya kan tahu pun pada indo itu kami tu bayang ya sinamang aku orang musyarak kena konti kabinet patira mungkin you atira sinamang mga koraya nak ya raport nama tu yang south taraw ada pun itu the power grid yang kami exist atau sinatari ini betul anu remote halen sakana yo anda pada kami nak off grid ke ada penyakit itu power inoram silag di sadi ako ay kay kanwan the way forward ntara ya pa ay ngay temen na inang ko war ko tayo kinda pare tawray ka isang kita now short ade na po ka sayna kang ako na last to tibuy na tidig tayo na konti ka gani mew ay nang ito ko na ya life ataw ano na ba bukin ato ka matay ka di ba sa season kamerung ar kampana ti cages pa enotani yan spare party tenan tawray kay tenan misile kay kapane ina tawro ini pen nakon Spain nakon nonne pa kanaro no pa kay nanoki tinan service the party on kang yan ta kandan ngade ana sustain tinan misile kay nakon te ya mani bugin po kay abugin na pati po kare ana sangana ke medun te tawna korabate sabban Kami nan bukan nam sila sa dia kornek. korabate speak ay tawo de minita nalakantan ngayon pa matata narayaw makala mga tiyagin na cages rapan karawaro may okay ayan nga ito sa busi ito trat kantan nga naroon nariyo the vet exemption tira pun ko tiruroyo ayan ora po nga nanay ayan matay tiyayin at umuyang ayapon tangirig ang naturon po ipayin alas ba na fure di Peru ayat ayat na buya kain na makor kaskuya kain talo king akya pao ngayon nga sa puntangira ano po ka tawag tayo na ko yun mga akeri-kero no ararap. Ini korabate de sabban ada pergi de sati mai Peru ako ko ya mo nan tosira te protaken ko anga nang kanga ngare kena angkai kanga ya mo nan sira ko na be de price sikta ya rawatan ya tawro itu nan bente pawa mente tenu wate tenu mewa mai ka ya menti pu de outsold ke kita tinan community ka ko ya mo nan sira wana ko ta nan intervention de tawta ka sa ko nan kan taraya pa tira ta tinan ko wan pen next mte ya ya vet ma ya ay lewi ma akakin tigi sa ste ko anang ana kita kangate tawta na te ka ko te na kon the treatment na kon nan import kay pare ye ka nga pukan te potan na matay korapa te sati asrang inora ar ko non na o kay kanon te makuli na kon te tay kana ro korap aswa ke ngai korapa te minita. Ada sila karimina, sila kan nampan robi no inoiran di sati teman akan yang metaboran, honorable matang aram di sati. korapa te speaker oyo segion tu pe nampan robi no kangai ta kana na bubusia ri te minita akadinia pa ya nawakin ngai krawakin na nawap o maguro ataparan basna Nakakagam sila kayo rin din tayo bukin tipo takin makuri ibukin rong itu man mamanang honorable Alexander Tiap tuminita. Korapa honorable speaker yo kaya kan select sa dia kan yung itabueran. Ibukre yo tapon makuri at the marine division mga na adi Christmas ni karikibay ma rapata hindi daw tiya aki inikiriki ma
karon te wabu dinano tu usia yo koro sebai Menbukan misrak setia kornek. Korapa Speaker, naroon na manibeya di minita kariniak, ada mga muan dinano at bubusi ayo. Ito papan na yun na tapi kan, jauh sinting tayo kanok. Minare nakpara-para di minita DMC, ito wata karikira kayo ya tauroy mana na. Yasan tauroy mana na may taringakin di ruya kan tirans, bugin takatarakin di tabore, nati nakatsiya gigi nati napatan na yay. Kurang buset di minita, yung titirayo, tibay karikira kayo ya pun tauroy mana na. Ay pun si kang akiparakin naroon makuliana. Kunaan kapara-paray kay patawanan ko ningay. Kay ito ba yapon tauroy na ay siya ron katiyakin dapat na kita katatarakin dito po rin nakatiyak kay. Kurap. Minute. koro sa speaker era bukan section dai ako de ito ba naroon na kakat di dia ante ano yang kanir to kawiri tuwagin na rin at busi me yo ti wa ta wa no kan dari dan dari tiag na kan ti mori kan yang kiberayo kan sa dai na ano pa ta kan ina roti takari ge ti tigin ko sa din kan sering dira yang ayo ta kan tamne sa sinuna wa no kan ti ti to age sini na ron ti ka sa kan wa yaran bigyan dan very time din age Bega ay kaya di very time wala anak ro kaya mo ko nga sa dai isteme ye yang ko ina nga ngayon kan ye ito wa inurang ngay tiga kan ye ba ay kay sa kaya pare ko na ko tapos na arista ko punta tira ay kay nga kan di tira kan di boy ari stad na aron de na da yaw na pa nga so nga no mo na kay ni ka na sa kay ay dan kay ayari inagrom sa diba kay sa talaga kay sinang diay na kon nor ang diay na kon karog tira ano ka ba yan di tawari ari nawaki ti takari kay sa dai ari tabuel inari ye di kana ko yan sa diya kana ano ni karog ani sinawaki na sa dai ngay siya kan ti ye yo ani upo tayo mo di tawlay koray na rawata ken ni ki ba ti dayo sa dai Awan bukan misrak setia kornek. Sabat di minita na kaya kay kunan tauroy kapesiya yo pun bubusi. Panawa mo ko tabueran no ita kay bukin pasin sa ito kindoro kon katoy daw na makaina. At naroon na sa taya ang hintay man warga pasin sa. Ay ito king warga mo itin tapulin ngora me to to wapari. Ska ko wan tayo ba pun pain kaway. Ang jero warga na suya me iro ako nan warga kana ro patoy puto me ya kan taningaya. Ana ko nan kan lang warga to di teran hari pasin sana te trai bugian na buset minita kena aku hari kinta hari kiperayu an kapesia ayu penturan bugia kan tabuaran hari itu indire kena ko ya kita akan mangai di trai bugian pasin sa itu indoro ko men nami kenaro na pa ni di metemo kulian na yu at tai tuan ano ko trai bugian pasin sa nanti kita kanganga ata yarari to nang akuran marek di pasin sa pun si te busi diga manguri na kun minita ara pa rin na kaya atra kana ako nan mo ni payari kayo pinapapuntuin kanganga kay nanok yo na wag magur pesendap Mike jadi minute. koro de speaker yang ba bukan sa ko ron de ari lakin no tabueran dari tekin sa di ano pun te yes snore tabueran ilang kakao de tabueran na sa de asan ko yung kay basis ano pun talaga ulong ko de yan stawa de tabueran kari binara ibindari ti kanila merenan kami sa tayo ari pun may yang mana bang anak inano arapur na anak ko buwan natin na tayo ari mo sa arapur niya ramadan di dinik sa mo na ari pun dari Christmas ari sa ko di try mo sa dan na kaya kaya di misa di MC na ano na au kurang na di takin tigin ko advice ang yes silang kabimaka pero ako na consider ti anak kerja kita buat ni, narunya itu lagi. Era usah dah. Kemudian bukan misrak setia kornek. Aku dapat speaker, pun panawin kaya itu nak minita, kaya nang tanggirai. Pun karo ko panay kan taburan karo para pa, ki na nak minita. Ay ari pa. Tayo pun mina yo, mga pun kaya kaya mga yan, mga ranari pun meruro kina, meruro yon na yo. Ko dapat speaker, itu gigay.
Minute. Era ikarmar sa din na sila kayo ay ako di itiwa to sa diyo di man na nuro ko ron ko siya ka na mo ko tawag mo sumaya na la ana kayo na mo ko ang no dia kinege hirap Berapa minute? Saya ada saya kering minan nomor anop metuan. Ayuar na po mga meron sa ti may Christmas temen akan din ay on po tripa tapi sa ti Kurara pa, speak ang kayes pa, mo no sinipanawin nun diyaw sa yun, di po ngayon, ay tapi ka panaya kain Christmas makantun. Ay mangurin ako yun. Ako ya, nakon di berestens na minute. Ako ya raran siya titilitan ti kahit tarabon ngayon, ako kain kinibes siya kayong ra, nun, ti live stream ti tayo yun. Di ba na mo ang tiyapi, bitiyo, pam na benin ni Mauri. Ay kukurin tapi ka sila kaya ng panahon ng bimetuwa na, nakangay tayo ka na. Tibubusiya memang rin akong diminitary tabi na Tikiribas Institute of Technology, kita KIT. Paningaya ng mga wak, ay ako siya ang accounting certificate 4, yon Christmas. Kaya nora kay nanuan ti ko sa iyo, iro yanak, asen karo certificate 3. Correct. nakakagam sila kayo rin din tayo bugin botagin makuri bugin kamakuri kari kirakian ayako na pay amat ano auria kisina minita Kuraba sa pwede, ayuar, anak kaya kataw tiyak. Ikurin tiyak na ako di sa tiyak ka may Christmas. Paya na mat, di takarinin na kon certificate 4 in accounting. Yung mga tiririki, wata nga wapi may suwa. Ibukiya kain Christmas. Kuraba sa pwede. Munbukan ng sila sa tiyak ko rin yak Hirara ba kay kandis sila, kaya tawabon nung kain Christmas, sari ng waki. Ay, programa yun, ni mo ang tilidik, uwati nga wapi na siya, hirara pa na kaya kataminit. Punbukan din sila kiti sa babae din na ron na yatakyo, yay uwati na ang campus ti kayachi, ba't yung ay ibesyo at yung ay Christmas. Ako wabon nang daruan ako na bari Christmas, o ang interan programs agad, awafat ng campus sa ibesyo, at wain ko na karaoke Christmas. Kundi bubusin ako ng military pa kung ano rariyain tinan program sa ikakarawagin kay de KIT campus ni Pesio. Paano karawag yon Christmas niya kaginto ti kami ba yon ti Mayobi ti computer ti tinan technical skill ti tinan trade niya kaginto ti automotive ti construction ti electrical tinan plumbing tinan ko na nurariay na yo paano ko na naben no for the Christmas in case tabi no kina Christmas pa tuwa ti development up o ti tuwa na ti pen kaputo ay tawba tinan skill se kay kanang kay nanok minita Tira pati, sa di karinig, bukan na nastak, itawray ubotagin makul. Tiano ti tubusiya yo. Kuraba sa pwede. kawan bukan ng sila sa tiyak ko rin yak Hirara ba ti minute na nakek atau bun bukan di iti sila kaya yan nakanta nga ti minute kaya ti tao tiya kan bun expand ay campus rin kay nako Christmas payangan na po nung nanti batiwan na ti campus na ko nan nga tinan certificate o tinan technical programs kay bun nuria babun nang siya nako Christmas matara ang kay sinuria na babayamon nang sila wati ay akan yon Christmas at ay Christmas o tayo ti ray na matabueran ang kanaya kunan nga kondo ko ti KIT Technical Institute ti sa babayre o yan na po ni mga rin ba ti kangang aron tiruro ni tapi hindi kita kari panya nang iba nisyo ko ang kanaki at opportunity ay ang anak hindi mo antay o nang mga rin ba ti na liabilities na kun artaboy Christmas o tapon ang mga rin ba tani ka nangongayar sinapon nang inibubusi yay ang concrete plan ti tao tiya kagiti military na ba na po make sure pinakamay nga ti KIT yari besyo nikatira yung mga na Christmas biyong ang bundik pati wana ti institute yan ako na kahit tara aron tirili yon tinan technical skills ay kakain na nok kurapa ti sabay minita Ira sa pwede. Ira sa tiyak karinig, yan bukan na nastak. Ay tawo pa nanto ko na kanon na anak plan ti tira ti taw tiyak. Katin ti campus, KIT campus, yon Christmas. Sabi ng wakin ano, yun te hekmen, inawa kayo. Kurapa sa pwede.
Binan bukan nam sila sa tiyo korne. Herara ba di kaya kan di sila bang ibunya yan nakanta nga ti ministry at itaw te ka ibukin ti ay expansion ti KIT na ko Christmas ay ban di bubusing kan ti rangi ko na ni karinak pakanuan nam katauman jadi di kaya na ro ko biyangan ko na nora ki pa ipun enapun karawag ti plan na ni pinang puning maing ti KIT on ko na no niya na programs aki yang ay beso i Christmas rangi ko na andin pakanuan nam katauman jadi di kaya na ro ko bang anay nora ti katauman yan ang ay ti mo namin tan nakatiyaw ni ka ngay boto kam am katauman yan pananora po kana na ibugiya po tan namin ta kain Christmas kain tiray na kain na batapo yan ko ra pati sa bibay. Minita? Ira pa sa dia akalwek de bukan ng snack ayari pa ya pero makain di hawabis ibugin tayo kono pa sa pwede. Kurang minita? Saya karimin nangan di sila kan nampak na wan pim metenua. Ay wari na mga meron sa dili man nakalinig may tapueran. Ano ba kosta ke kokuliya. Tisati? Kuraba honorable speaker mayo tekan na usrak yon jota be panam panawan pi metenua. Speaker ko rin powin te mane pentai kanok ay sa titaw tekan kamatuan kon te mane pa yo pa nawaki karawakin na raw sin takataka ipukin kaway kapitania meterita ki inanontay na ariay kay estima to ang tataninga wakin na yo mayroon titaw teka ay kan bubusiya ti minita kanina kana inora riyain kapungan akin na usin dem TSS ni kawaya ke yon napari pa ano to pa mo ti tirayo taningasan roy ayaw sin takataka kurapa honorable speaker. Nakakagam sila kayo, rin tayo nito bukin po tayo ni Makuri, bukin kanila pa business karopay o pupos, ano tang rekirit. Deminita? Kurapa di speaker, kahangay kaya kanina select sa di kalinek may tapueran. Di speaker ako rin ito roy o putak ni Makuri, nanon na ukampana, at KCTL, hindi nanon tapupusi ayo, kurapa. Manbukan ng select sa tiyo kornek? Kurapa honorable speaker ay rapati teminita karinya kinana kayak napupusi ti minita pa nakaparapara ana kayak ana kon nausira kayo pa ngay yak yo tayay may kanaya kunan kaparapara roy pa yung ni mang kanukwa ti tranari po kan nau ausira kurapa honorable speaker. Ay, sila nga mic ti sa tiyo may deminita? Ay, kurapa di speaker. Kurapa ari bukan na select sa di kalinek ay naron na rite akin na tawroy ti tira taw ti akan ibubuk. Yasan daan maruro na taminita ke women kit na rite timinita ko di education. Ibigin na building ari ay yung kwatira ti ari ti manna ti yasan sangay pa yamang na ko nantay ti minita rin tira di melad ang kanikiyan sa kayiyan maruro kinay. Tapi kita kanga bahaya itu ya kami sana benda, kanga sana di tak tu tanah ram sati, ada teman na yang nari, ada punya itu kanga nami itu boleh bukan tat tera, undakin nami aus entah kata ko, apa kararik, atau kasak roy peperu, sesuatu ini be, seorang ada benangin kami pakai mangda, mangkapuana, kanga narum cina kai, ane bupuk nak koi. Kawan bukan ng select sa tiyo kornek? Kurapa honorable speaker ay kangay pun Spanya roy ti kaya kan nausira kay ikanta ni ngayon ti mountain ti mon kaya kaki kaya spa metata roy ay era pa ti minita ko kaniyak kurapa kaya ko sandi tak meti minita ke woman ko ay tayo minayan ti tirati melat era pa sa kabanya ra busi pa tiram di ako nanda kanya ko nan kapay siya ki arun ti peri yon na yo kay punyay dapatan mo ausay kay kaira ay ka tawroy makangapon si titira at temporary basta na kunanda impon si kabunganan ti tayo wariri ke tataningasan na ra araw sin takatakari kanuan na ra na program ti Ministry of Commerce ay mina tayo kanaro na paesa ay mga karaya kinakontira araw sin takatakari kanaro na paya ako sa mga sinapon pubusin na kontira titaw tiya ka minita kay dikidik tirang kanaya kunanda ako na ipobokin ka pa siya yo yang na abu ka kinapakain na rakaway ka buhay kay
ndanari nak ura kina kon tetap era ro pa ya apun kasine na pen tetap jauh sinta kata kaya aya kan na aya para pari kono post bi ka se ari se mangongra pondra bukan na sirak erap Demi Kurabate speaker ito pe era una nantirate sati ngayon maraming sati ari teman nari naran na pwede tau te kay yan ta kan tani ngari pun temporary man dari sarai era aya ya sin ta kata kare kan hana pun konan te pate ka ayari de tay mo ay ya yete ta kan tani ngapa ana nakariya ka kin tero ba nak na pe pe ron ta kasini ana maro ko yetan tan tera te botan mama tay pinti to tarin agen ana kin ne pin ma pe karaki kan ani rai ta kan tani awa kin na ta te ka kurap Rawal min kami bukan nam sirak sa tiga kornek. kurapa honorable speaker era pari kiti temenita kariniak nanara kaya kan bukan ti sirak tapon ti temusi ba kana ye yana anara tawana ka tau pan ningai tetai ya sinang konan waki inda kapong na building sai kai te kawakinan ne yara karap sin takata kana ye rona mga ra sipaya payangan na yang na para putan no amata arawung nanoya kan kukure paya ya taurai tiap sin takata kaya na konan bon kapong na tetai yo koraba honorable speaker ako basin rapari kiti temenita ako rin ari Minita. Awarita pa pun nakita ka nga kana tapon tu kinabat sa usay asan pero nga ba ka pa na sa kana ko na tera te ana ko na ko popos na ta ke tera conference ko ta ni na iya ya na mi ba ko marin ka po na kita kan sa hirap Rawat minita. Okay. Esaro yan nan sa mga ko na rin minat. Sila ka na number 1 bui. Meron di sa tiya ka rin kita man na may nos. Ay honorable Giri may tapay. Desati. Speaker, or Bayo Sirak, Tawakini Kamakuri, Awakina Kiro no Syrian on Usian, and Tawaki Kowaki Rarina, Irugara put an amat. Ekisi Kareke at the Makuri, Karekanapa, Angana Niboki, Utu, Nikabi, or Maui. Can Sirak, but Yadi Yapa Yan can see about. Yay never young one, Ayo, Ruya Roraki, the Toa, and they're insane. Nakakagam sila kayo, iron timin di bukin tuputa kinamakuri, bukin kamakuri ya, kaya na ya, kuna pa yung amata, ay honorable Aurea Kisina. Timinita? era pas te sapere era pa te sati akarinek te mena menos hawaio ana kaya ka tau te itauroi o pota ki makuria ni kakai ana te ki me apai kai o apai ki te piwa selu kun karike ne makuri kan kripes kora pa sapere Kora pa timinita? Mon bukan ng sila sa tiya kornek? Prawa sa Baida o Yo, Bukon Sirak. Yay insane, Yay Yapa, Nanion Toteka, and I approached that one, I am what Yakan Makayo the Yok. Kora pa sa timinita? era pa te sati yarne bukan na sirak ayeng puri ya pa te ko kaya sa sanna ande te me maya ibukin te trate te kamauri to na me boya te pon polan ate wana te ya te Montenegro ki arakan na pa sante te trate te pero me te apai kai ina ko andi na mais te kamauri ko ya rapotan na ko ra sa pe Kora pa timinita? Kauan bukan ng sila sa tiya kornek? The school see the Konandi was not when there was in the AO, there was in the temper, but there are mean and a roll na paikai, the yoka, in Madagan, a more at a horak, that way.
patapo kan ana takin sa ki ngong sa bai para ndo no ko den ori an sa bai so usi pada ina ngani na troro mo ndo sindi ya ana roko minya na roro na ta ke da ron smai ya ara korat para mo kuiro wani karawan ta yok Dimini? Ira pa sapere, sa Karawante, sapere, korapa. Kami bukan ng sila sa tiyo ko rin Otra spiga payer ki nata ki takin ai sai ne merabe ko yai eso taran Dimini? Iko ira pa sa dia ka rin an po ka na sila. Kangan di tayo yung mo, soy karate rati, trita ka masaya. Magana itagli sa tisati, siguro na karay po kina. Korapa sapere. Kurapa minita sana ko narimina sila kinampanano po yung mawa. Meron di sa tita manakanek may Christmas so kanton ano po tili pa tapi sa ti Korara pati dispika muante ka diniak ay kurin tapi kau sila kene nam panahon po imaw kang itakan tibubusina kon timinitari tabi na paningay na mga okiraron na mamanangan anak ay buke kay NSL imerin na Christmas matiray na matabaran korap nakakagam sila kiron timinita bukin bota kini makuri bukin rongrong itu men amamanan ay honorable Alexander tiap timinita Honorable Speaker, ayo kaya kan seleksi dia kan yang may Christmas. Iti ito, ang tawag makuri kaya NSL kabesiya pukan cakangan incono ayo ngai iti ito nagbus eusinix yan nagiloyin anaisin o kaya non jono koy krosebay. man bukan ng sila sa tiyo ko rin korapa dispika anti tayan si sila king kemo ni ngabong ibukin diyan ni mainu ay tawo punti ko na ti issue ti kanganga ti kaipuki ay tawo bangayan ti wona ti kanganga kada kaya ti kanganga buburay merinan Christmas ti Reyna o tabaran at ibubusingan niya na kon ti minute ako nang nangan doy ti sa iyo paningay ti tay ay na siya yan na kaibuki iyo o tinanda tayo yung makuring kayo kakarok punya yung makuring kakarok ki ay puntiyake pangkais ka ko wati di sa babae de ako nga pun nakiyatan ay karo ko ni karok ya kaibuki niya BBC i-Christmas yay ka akatira kaya kay ka woman bana na kung tuwa ti tensin ni kitira awa mga tuwa antuki kan sinabubusi iti minita punya iti makuring kakarok na kung nam kaibuki kan ni kay pun nakia korap timinita Kalau sebay, era ba bukan seks sebay. Yay na makuri ako rog sebay. Asan ko anas piapat, asan bigyan ng piapat katagan kaputek di. Di auxiliary na kon tebu sira nga asan ko ron di KNSL. Ane ang kanya piapat ang Christmas. Sebay ari kayo kay atangila yay tureklita yon di bibili tar. Ang kana sedang dikakos na waraka aron karanginan di KNSL. Nanti ke ISSL, ke anak konti ke ISSL, ayah pun paling dapat orang ke, itangira, te subsidi sebagai aku, yasen kami tu, yasen arun kita kita jadi sebagai, yasen tak kata kami tu finance, yasen tak kata kami awal tak keyu, yasen kai nalu te ya iba, ya tak dia apa senang luar terang, pada saat kami tu ya iba, arah kayu kai, arah pun berin tanya, ke, Gaya bicara naman gaya siya nak gaya nasiya, gaya tu ilang pun ida kita tu yang mana bukan gaya. Ayari, ilang ani nang awak dia kan nak di setiba, ya sa andi kita kangang ayu, ya tahu lagi nak dibubuk nak di dalam ayu, awak kan dia ngapa, awak konsa kangang ayu narunari, ya sa sakit sesen kata yang diberi, nggak senulnya awak nang korang kangang di gaya nasiya. Tu ita kanga sa gaya ba, pun may mo.
ena kami unahan mo ina sini kaki sekali ina kami wa ilang yai kayo dirinig sa remono kari ita waki kaya ilang daw na school tan ngang ko iyo sina ko ngang ebunes siya data ka nga sa meron way ari ilang ko ngai wa ring kay boy ya mo ni meti meron kay na auto mo ko riya ay wan nori ka nga ngai ka mo doy sina dapat kay ari unang gabi do ang punala ka nga tu ano ko ber sekarang umur itu kan aku sudah, antu boleh stari ya, sini nuri ya, arakangan, terarun tu bagian kan terang ayu, bayar konsum tak tahu mana itu kan anak gue, terang bukan anak disadvantage kritis itu kan anak gue, yang ada nggak nangan di setia kaskoi lu aja, esa anu mau ada tahu lain kalau kayak begini, angkat arun apa, esa asasan mo kuri asana ni takan na lo na skali na bana lo tigayin de silve ke ani sa nga ba asana ko na ba no ay nabuo kira ba sa katin kaya ranga sa katin kumtar kay bege ke ayari au ka nga ina titila ba ye mo kuri akro asan ko mo kuri na ari ye na ba teori kleta nga ya ari ani kay bege asana ka kiwa te dayari ina ina subo kay ba yung an pas ani bibi kay bege na ski ya ginayo sa bay help Kurapa minute kawan bukan am seleksi dia ko dinek Nararapat ti minute man kak ay rapari ki kapara na ko anti ki NSL kang ano po nota uti ti sa babay do ti ki NSL punya yan kanga nga naron na naman kahit ba si kakowa pangina amataki ka ba kay kanto kan na yabay kakain tiray na matabaran timan yan isan do ko ron ti ki NSL tinani ka ako ani adin na wire house pero kung tigay bugay dito tapo mo ako nang nganayam ka ako tuwangi ang ani daraman pa sinangin ako ni nagkapakay kanto kan na yabay met katinan aro o tinanda kana pa nakatuagin dito tapo mo to sigaraw tiya ka pa ibon naki araman o nga ti man eri kamasan nang nageri ti freight nang nakamag ko na ni pi no refund the freight eri kamasan nang nagkamatawi ka ako ang kanapo kakakakuha kanyan tagyan ng mga pidik ni kapumi ni baya kanina pupura di kami kapenaman ang apunti tiromet ti sa babay ron tikiyin sel pinapuni ko nan survive na ron ang kay kita amin ay apuni kay nano are enang kami unak ti sa babay paring kay sinori yaki na pen ni mga tiga tao man kangay kanta ni ngay pinariyay niya di supplementary budget bukan tikiyin sel ani sina debate mi na mari yaki are no to apun dori kaya kami unak nakon na nang tawiya yung mga tibutan namin ay nang nagironan niya ayaki karo at service ari kay nanot pa nakaroya ina ng Christmas mata kana ila di kinakura pati sa babay minute koro sa bay ay mo bukan select ay no ngay yata ta nga dito kay iya kata yan so kita yung yata ka ngayon ko rin ibubugyan na sa bay ani tawagin to temari kita sa bay so ko ni kibere ayo kan yes buang ro sa tiye at ka ngayo no na kampunta nga daw sindi ka mas ba ko ngoy ka nga ako yan po to namin na tikiin siya sa bay kan school ka uri ngoy yasan tiya gina oin kadenta kampan de takay po ngayo ba silang nuwan ano ana serious de takay kan haro na ba abun taw to private sector ba ako nang kay de ya abun ko ko ta kaway rules non private sector non private owners si bonus ako na abun raw ka roy to asinang ka man no ang ngayon po nugilas to ba ilang essential de tra pa tayo ang ngayon de sasen ka niya ara mo kuyo na finance yon na yu RGS wido ay sa dai basta ka kami finance ngayon ara lori yon ne asta ka kami de gin yes yon ne sa dai aska sinuraron ta nga sa dai iwol jak na ba esa aro na ara mo kuyo sa dai ngayon sa ara ka nga ba kamnakan tay de gin yes sa dai bunda ko kuha ba ano ko nan ito pagi ara buto na ba ngana ngayon ba anak kasuwa dia kaya kamnang kamunan anak kampan daw tiya ayo singkara mo diay ta kampan ay katulay nabiya te rus o ano ko na
ito nali takamo de tumaki do bol no dan de bu sele na anakol na ngare anakol na tani nga to at baby ji to at sa ba to ba ino sa ba ba sa kay no era kay no de tira de nay bu bu to ta kayo ne apo nan to ilang unya kin ai ko ilang no ta unya yon de kin de sel ne yon di dai kamangani ta kayo de kamangani ta kayo bu irani kayo kamangani ang kamangan di kata kamu kayu, ya di kilona, barang joko ngan itu bayan, kono increase, kono inflate aura, operational cost. Ay kan dia kan semua lagi aram don, ane kai ngai, kasu gua masih nasi terai, saya tahu jaga yang putu, ayo ini namun pendang dah, ini tadi dia sen nangan yo tahu jaga kan, orang ini masih sen kosi nak rom, asal mau kuliah di finance, asal nak kuliah di yasan yang ngulek dekat ini kan ingin dimeruas sen koroi yang ayar yasan tahu lagi orang kai angkos nang meruas kita wah sina terai ya ayo ini bubu nak konti dikei ini sih harap sekali Kurang limin kami nan bukan nam sirag sa tiyo karne. Kurara ba di speaker ikabra bro na konti minute ang kay sa usara kina konti aus tapon na yun na tuwa na sa kuno usara kina ko yung na sa statement on data kay manakita beya o tika kaya kana bari sa nga kyari ako nga sinang tangi kinakya ke o si sira rona ngayari karaw tiya kang to sa tabigyan tayo sa tika buka kami taw bayo tirita kyo katan po kaya araputan namat may karaparap na nakaya katimin ta bangayan ni makina kitim makuri ye to yung financial proposal ana tabiyakin na nugo sara keno tono kon cabinet ana mga digi batokan won the supplementary appropriation bill to gindiri gibugin bukan na batitira the subsidy na kontira kay NSL mabun na ramu busi ti sa babae batirang di ko nan biya kinaki waya ko busin te kay gayo ba akawa raputan namet ori ti ko ra ke ani akanta ni ngay pay puta kinaro ke ani perin tataringan kay pay pare ay ko nan to ko pa ni atawak na yetabo kain ti kay NSL away ko nan kanakoy pare atawin na timan ayari napunti mato ni bubusiya ti minita ay ke terang ko nan ti mato ni bugira an bokia arakorak aketi metuan rotak na service tikiyen ni sel yon undain aprarpa Dimira. era bukan seks daya era wadi ana mero de sedia kan ya ko di garna boy kami no ta kanga nganya ri to wa kaya mani amada irun tikiyen ni sel ay kami kiberi ni katika kaya ngana ay ino man tayo no ta kanga ya pun tikiyen ni sel Pero bari sa kayo yapon sa mo kuriyaron katagin kami ako tikiyen na siya an do ya dira ay kan kasura ko di sira kay ba yapon ayo to wala kampana yapon ti beto ni wa ta kamera kasumang ginang karo kan kay sa san takataroy an katay ni ginaroy ta kanga metira pa tayo sa katay ni ginaroy tiraroy ni kanga ti na de bota ginaman ya ko sa yo free jara ngai agi ay anak abuana anak toran kan an do ya kay ngari or mo sina kamu anak ari kumar di dira di ne so do kay ay ari to ba ina dira ba rakan tanya ba ka pun sen di dira di ro di kalinya na di ba di ba sina kalinya na kon do ya ka rakan yang an ba ne gitu ini kita pasal tak cakap di dalam ini, orang sekarang sini di betul buat di dalam ini, oh, ini orang dalam ini tahu dia, anak di dalam ini was kata sengkai ya, tas neng buat ni kan, tak kan ay tas neng pun karikan tidak tak kayak begitu, orang pun suka lagi, orang pun ada pun dapat di terang di dalam ini orang dalam ini kesukaan kau ini, tapi ya semua yang kai, arun kalau jawan di dalam ayu, orang bil-bil orang buat, okay. Why, sekarang ini dengan ayat, atau jangan sih napun presiden roy tiga sih nak John ada ayo ba, kamu tahu waktu climate change sekarang, nah saya pun tu ya tidak ada jauh ya sekarang kayak ni kata mana, ya jangan ada orang yang nanti miesti sih yang ada orang akan tiba semua ya jangan bukan John ada ayo, but it's kind of a ada orang akan disaster oil, but ada natural setup ayo, okay, atau ayat itu sena timah tuan karung ayo ba. Ayo tu orang ni dalam murid di sebuah di setelah yang kan aben kata
Inuray itira kayo na diri ka inuray itira ngay arakanga nga niya sari. Silang kayo ni kabibila arun nara. Siya na kaya po na. Ito ka na silang kayo. Ano kayo meron na kami dali niya na kayo. Kayo na silang dali busil to wala daw ang silang kanin. Yung kasuaro rin kami. Ay ito ba di ano to wala daw ikan katiri. Di ka tuan iya arakanga. Pag ginawa po ng ngayon. Isang sutya. Nadare akibas. Probabilmente, se non se ne carimina non vanno di buono tuon, ma io ora non mi ero di sati Mirambi, hanno Jacob Kartak. Sati? Tarapa the speaker e mai nei wak ngana ko sira ke to untuk panamon kamauri. Ako the speaker akurini me andita matan mogri. Represensi hari ini tal milita. Di leader de kaitan matan sati. Patan ora kam na penin bauri. Au sisira ingan de kan itekan. Tetapi kay bugin te kapomi, bugin te phosphate mining yon panapa. Riyata utea kay kaburita no Australia o New Zealand. Esen tapi kakin te Maneaba ni Maungatabu ayo. Te pubsi na kon te minita ke te ministry ari tapena. Eto giar kon te tapi kayo te yo. Nakakagamsrak, iron de Peresens, His Excellency Tanas Mao de Peresens. Ikurin ko ang sati akadinya Mirambi ba yasan wak te meroro na pa Australia New Zealand na buritan ibu kini na luan nanga ni bubuk na ko yakan pa harap Bukan ng select sa connect. Rarapat di presidenza rini ya benar terkait tahu ginti terono ko ka kugri yari ngan ora ki payasan wa ki te mauro ma tau te kai ki te nu Australia New Zealand na Britain kunti bukan di tapi di daya tu kia di tirapai ka to asen mauro kinaki o tirapai to as o tira ikana sini yang anda giri kontara yon te tapi kayu Rarap. Peresens? dapat yani teran na ripon te kapomi ke ta compensation na ni ta tang ibu kinte nalu na ito te kapomi yani ipon na papa ki kawain through the process ade enokonan tokoro konte the International Court of Justice. Tawan yang kanya pun sukui na ko yakan pana pa kana na pun karokon nan anya pun sukui lo ya na te kay buritan na Australia New Zealand anya ya sukupa te tapi ada na pun ban kana na rokon nan ya pun tapi ya kakanan anwara te kamin te kain na ya kain paana pa ya ada bale na pun wag tangan na ngaya ataura ini bubuk nari ata tangiri ya pun kawan de moguri kadikira ke project ke apa nan pun do meru itu poto nam de mai paana pa kannya anang puring ni bubuk ya ya tas na pun kaungan itu sati ana poto namat karena to ina pun sukwari te anu kusara kena konte UN kitera te ICJ bukan karo konte ke tangan ne apni nama tai na pai ka ako nan tau pa ana ko nan pokak te true te nan kari kirak angkanya tau roi ne bangkan kan atai kai ke Australia New Zealand na buritan na ada kawan te mokuri ana pun yai Depan kari kirak kita nan request ay kana roko kana mata ina konte tesati manna kadinek kita tesati ya kadinek may rampi erapate to supply Kawan bukan ng select sa tiorne. Rarapat di presidenza rini ti kaparaparan ti rumorgon ti tapi kayu apo pa ebon ko wakan ngapon ti tapi karena apa kawin, sekarang apa tahu dia, nggak pernah nora nen apa yo, ada yo pun tetap kali ngaya kami tapi kita ikan,
ayaris mapun kakungari ka tau teka pa yon kana kami tuwa ginenan karuko ginenan na pun din na okay ngapun sibukan di tapi hari ko naru nare sente kinak kita pun tiba kau kita senang tahu roy di tengkan mentau teka kana ina ko itera narai ti itera kain panap ko senang kuring di taki meti prestige work yon di maruru area sana karaba speak Presence? Karawati sa di may lampin notan kaya na po ito nomet agi yon lampi apon yon na papanap aton ay wun na yere pun na nasrek meron sa tina bali may panap itawra yo wabis kana tawra niya marurus nang tawra na tawra smayan kare kaya kanga the way forward ibukin na yakanga kain panap kain lampi kan tirada yang ya bas kon meruru ye tapi umang karuan yung tutaw ta nga makinan dari senatau ba na ibubuk na kuya kanga kain lambi tigi pun kain ban irabati te sabai ro ikarabati otan te sati ya kadinek mirambi irap Kurabat presence? Kami rin bukan ng sirag sa tiyo ko rin. Rarap di speaker kunti panan kay tau ati kraparap no kunti prestige ani rarap sa tawra hindi ta kim man office yo ti trayo kay ni bubuk ya na rin orek patiraro kawin ti tapi kayo ore na kunari kin ya ko hindi ki pokay kay pan nang rarap ati prestige Kurabat sadi? Yung room the presence? ate di kasa na itawra alis ipuni tay ay ka no kono ba sa kunsel meruru kana sa kin jobs pun jaus kana kono bando kon jaus pada intabetay ari ka nga e kono ni itabetabi ya kiti ko yan jobs kono meruru antara jaus naron na betay ka no ko kisa sana nwa kin na ipukin kang kay no ya kan panap erap Kurabat presence? Ada sila karimina ng pana buwabuy na tinua. Ano mayroon sati ya katnya kemetiran ang waktu utang pay. Sati? Tai iminanta po tabi tanti kita tabi mo ti sa tiya karnek sa nakon sila karimina anong panat buwa ni mewa mayroon na makagirun sa tiya mina karnek may teroti na ita ang rol tungan piya kita kokwa sa ti Klaro pati honorable speaker o iyo tekan na o sisira kaya ng panat buwa o ni mewa ye au sisira ki nau se kana ko yon na musi nalo te tau teka yon te tanken dan e kana ka toaki ni sipaspaki nau sina ko yon ta no yeta na bo makurun na ko gilipas na bubisia te minita ka rinia ki ta penai pa ya pa kaya makudian te musi nalo ai ta yo nakakakam sila kayo iron te minita ipukinti Botakin makuri bukin makuri karikira kaya katina tuan kolokra ano bote kaya taras teminit. Speaker ko din yak kuren ko mo sa dito man na din may trawat tina kita pati karikira kaya sa paspan tangkin dan na ko ya aus na ko yon na makuro ya sa nakapata kirun tirapata ada tabi medina non tayo karikira kita DCC o trawayita nga ito ko na teb makuro ada na wake ta karikira kayo kora pa speaker Mon bukan nam sila sa dia kornek. ya benar ti karapar pa ti kakaitaw na konti ti milita ka rin yaki na kaya kan na usisira kaya po nang benti tamero o nang karapar pa kakaitaw pa e maluya ti tanawita tukunan ni pa may pokon apo makuro ka na inawag ti karikira kaya tayo pun kami na po ti bubisi ano konti ti milita ay karinya ka yo kowon sirak yon ti tangki tirangki mon paya tanawita po ti mon
te wan na makuro ena waki na i te kari kita geng ka e roll out te ran te kari kita ki yon na yo te yo Minta. Kalau pati speaker ada pergi seti, aku ada pun kantor wajib tak. Kena wakil kerja kayak ya tahu am teh kan ya lah. Sa mau apa ya antara wajib tapi mana dari kerja gitu. Terus raut nak nak makro kena ada lagi. Ada aku pun nang ni kan. Kayak pun dar na pergi ni tarawih kayak. Sa nora sa kayak ada konsen tapi kampung saya yang tahu bukan masa sama kurian. Rakan dari ngai bukan di kerja kayak yo. Aku na since kantor ngai yo na wakil sen ye mana ada sen tarawih mangko senang wakil. Tante kapenen ko tante ke tor kantar ngai main perentrik am taye kiti perentrik to sina nor ade me mo na to talante ke apun bikin de bel okay akora par kiti spi Kawan bukan nam selek seti. ilang inaro pa te minute di te kan te pokan no sirak o ari pun nora ka intrawit ita kung kay papunta kaya kakaito kaya karaparapang kana meta kun ten live stream na kaya ni semana ala kaya ka te minute mo ni banta karinek tapon te bubusi ayo ngwari kana isa tau ayo ngwari te nuwali nga ay nasmas pagi na kun te nanaw sungot ayo Minta. Kalau pati speaker kalau pergi seti ni puto kan sidak aya ande tamni na ko kana kaya na ni yung pita kima sak ngayon nakabasa man nawusara kina ko cabinet ni mga karawan dinanon ti tinan tamni ya kanga ya kataw na kaya na ada tapon makuri ati ari tabi meteran ke ma ko ya ko na mo kaya kan mi ya kaya kata ya wiri kini ko yung kana ro pa esen na sino ko muna na pa pa cabinet ke kalau pati speaker Kawan bukan nam selek seti. Klaro pa te minta ya ora irom kanaro na pa sino ko mina pa te ilawanten. Natapon ka penen na o bukan na o sisiraki naron dari yasa kang nang au no tino ko yung kanaro na pa ko kaniye te minta ko kaninek. Tapon ide kiri kemeteran yasa nangan te minta kangay kaniye. Kangapon te ya busi kain bota pa ya umogin kay ya pa ipundan. Ya kan bikin kai tungan tabun na makainan lagi atiran ya lupot ya gisus entah kana ko ibugin pa ilang mais kakarawa kay ya to kita kakarawa ya mais te bubusi na ko ilang ida te tabuli pa ka manguri katinmen po ya bubusi bugin te ayan kana no pa ko nan buka kita ya te kita ko rin yak Kalau pati seti abun saki kanuan nam sira kayo mang danar no pa tawro itirari ti minute kaya yang buat minute. Ya, kalau pati speaker ada pergi seti ya ko wapun dira pa amno pa ko ngane ni beta katawroy ay yan mga katay pen ay no sim kaya pen stand pa inte pa yeti ti pa hindi takya ay yesan kara kaya tiro mo ay mimi ba kaya ispata na beta kanga ngayo ay ti to ro kaya tayo man ki mo inte kara ko yere wakin kay puta Teka kasi kakaito ko bentiri mo tutan apa yai pain ana materials te teran kari teran te bugin te kabutan te teran na yun te pipe ere kang outwork ake ipen te pipe ere pun te right size ke mas nang kakaito pa tau roin te wiki yu te pipe one oni ang pa are nang ani wakin na king kayo te kantan nga pa na se to weekend na ko keri mo na mga kinaro na ayaran kain putan te tapo de mo ne yak ako ra pa kiti sabbat Kurang minta. Ya pensar yo ante sirakan sama yo di sirakari mina nampana tuan uwa tenu kita buwa ko metenu o yo re na mo meron di sati timena kan nek mi Peru honorable England youth. Di sati Kora pa te speaker ko nga katikina no am nambayo tuan uwa tenu ada panta ka takan yo ikan busia de minita anta kam maguri airine Paya jangan kawan na kagia. Kaina wap mabor puniruya arkura kya. Aw kin musrawa. O kya po ayata pun kaina ban tatani ngai katana takin na raya. Apunya ina pa agya kantan ngai kawa ko agia ibugin kasan na yariting. Kalau pati sati anak agam sira kilon di minta ibukin te bota kini makuri ibukin kamakuri kari kira ken ya kono pa ya ameta honorable auria kisina te minita Kalau pas ayo anak kaya kata udah itu rai itu betul opota ke makuri
kakai po kay kan Peru apel kripes kapene kun ta makuri on Australia men New Zealand an katabaran na pa ayari yon di English are pun kanon na pa ay katoroy kuraba sapet Kerabat ini mon bukan nam sirak sadia ko ni. Ora speaker ta ya wag mo miru ya kya men. Ata ya raya kain na mobs. Ya pun terbuni ya na minute tayo. Ay kam narak pada itu katiran de. Tu ikan ko akya raya. Arayan maguri menta maguri. Tapi wa ato karay. Anong kan kamera kinairu ya king akya atak-atakan kakanta ni. To ye je. Apa ni masuk ke meterangkan itu pakai na urun de minute apa. Ikon ang data ke mahara kan. Erang kan karawakan de ni kita men. Oke roya akasubak. Diminita. kuraba te sapere arabate tisati yari bukan na strik tauna nakamara bro kon tisati ngaye ya kata na ro nga tekin na tayo era Israeli te ko yugin na yugin araya na koraki mayon Peru kuraba sapere Di sati kawan bukan nam sirak. Ya kan karikatasi ada minute apa lang nang dagere kintin no yo. Na ay kay pay kari kay katayin katiri na ko ina. Kaya punta tete na ba makain na obvious. At kabuwa. Yasan ko ako kita man. Ano ko may payang po tay. Okay? Ayar esa aron ang kanilang nak. At ang ila kana reference. Kasi tin man yo tawon kana no bayar. Kita ide ngi ore na. Tawon yan ko na bayar. Ang kan ger ko yo ato nga kan to abis. Ngan reference. Punta ka to reference ako nang digiron to ayo. Ay isang terboni yan abis. Ayar ka kamakarawan, ayar ka kamkatanwataran ang ito ba kam mga karawawat ta. Bayar ko na karot dito yun tangtang. Isang tete makain na abis ito ba. Asa na mga mon pa yun dito. Ngayon ka nga. Yakataya ka na yan na nun na teknik. Ay ka na nung ito ayong gero pa nang karya ka na ko agina. Ayos tabo man nga. Nang akita ko pa ka na reference. Iko na nora na tayo de minute pa. Iko na nangan na tierra tayo. Diminita. kuraba te sapere kapara pun te payar ki me yore baya ya yari te ke makain to abis ay kakaya anamita antay te tisati yari me Peru kuraba sapere Kapanan bukan nam sirak sati. Ay lang kahit o, the minute na nagbubo, yung mga bunday tag mga yakin, nangyari tan mabuda kay tete mga yakin. At kami na kan, arito man na ng dili, anang tilang ng dili, o mga yata ba dirist, akara ya, Peru ay ya, ang ko ya, kaya dapat ay mga kaibibis, ya, Peru, akara yan de. Obviously, the minute ang yasan ang kanataya, ay puntira, Eric. At kapanan kataniya, nangyayari ka na ako, kinuha nga, uwabin na ako. O yakin na bang kandi, tika nga, tika ka makuli. Iru yakin po, o kaya na rili. Yang erang diyo, man, ngayon, ipun ka nung rayon, the minute, hapon ka na nung kain Peru. O tako pa tumuan na pa Peru. Raro. Diminita. ko irara ba de sa de yari ne ay subukat de trate de ano kawag de trate de ba yari ayari ba ye ya kakain ko ron na antay kanarabs de trate de po ngayo para sa bed Kurapa minita bosiran yang na sirak di ada main ada ya semana orang yang bilang kan ada terbuat tapi mesua ama yo na mo meron na sa tiya kan dai me terot hinayet ang butir kita mo men kek desati Wala pa speaker. Ayo tekan daw sila. Kan busi tekan makulian to kuswe yari meron ng tepto we me peto pa kaya aparato ya pa kaya ang kay sa ay wala. nakakagam sila kayo rin timinta ibugin to pota kini makuri ibugin makuri kadikilake ako timatuan kura ayaw na po tekiyo atras timinit
Koraba speaker ako din ikarapa ti seti kanina kita banda may trawati na yata ugin na siraki ada tabekia kurin ko mo ada seti pau to makuri e paro nga makuri ente pupusi yo mata kari kita ya wakin kai yon karawan te kawai pulis ribot korab Man bukan nam sila sa tiya kornek. Koraba speaker na palangga te minita ko sa kiti tumontain mata kita kayo Wasan usar kini lawan sa tayo na mga militang kay ibukin kayo na yara putan namin. Tapi meron pasti tim beton dari. An usi ti rumah-rumah pare. Buka yara putan namin. Akay kalau nolan na nakakatay tayo minito. Ay itakin na rin ay kaya na meri. Tati tawakin kayo ni karokin kalawang te pulis o iti kaway puta. Kan nolan ron tayo minito anak kamatata no. Una kamatata ray mga puti tati takarikita kaya kangay inapo pa ngulong ko kaya si kaloki sa kanila mga de pulis ya po kaya kang sa kanila tayo Minit. koraba ti sabay ano pari ti seti ako wala nam sira kaya kang ko te bigit to kuswe ay kang sa to kuswe sila nun pati ti bris ada yang ko nari karikita kaya meti takarikita kaya putang kay pa nari tayo kapara-paraan tayo ano ko wakin na kay karawan ti bris na ti semens okay ada kang ay pun permanent ang kanaro no pa saan o yera nakaringan nga manara tapor makuri na insinia pas na mga kota ti bris na ti bis ti belly bridge asina ko siyang kanda na kung taputuwa na kangan naroon na tayo kinaka kanga ikurin si tapu yororo kita wari di kiti ti marangari meron na bato matapituwe nganda to nganda baka nga ipon fitiray ti bris ayo ayo kan mga punta karikita ito wana sina ko sara kinakon kaya pinis ka nang kaya ake naroon na scope ti takarikita kaya yung kan mga punta karikita ito wana to kota kina ang mga karimakinan ti tapori di ang kuwas kataratara pa na mga nakon karimakiya kurapa ti speak Dapat ti kawan bukan nam sila sa tiya kornek. Kurapa ti speaker sa kano parik ti minita ya karinya kita na kaya ka kamatatani kita ay yung nana ko yung written question ke mina ko hindi ay kiwa terari ti tiyaw sa tiya ko ari bukin noran kan ako kapo ko nakita pulis ari baya ari ang lotan kan na hanga po kaya kan po ta merto ya kapo na gari na kunti ay mina ko to apeto merito ya ari tayo inora mo rin ti tayo terari ti daw te ka na kamenal meron ti ani apeto ma tapto wegi atau nga ingan nga makurian na yu ana so singan no ra na karon na plan no na yu ti minute Minit. ngayon the speaker ngayon ikatitire na umone kaya ka ang ngayon de kina meti the project ya wakin kay de ang ko skandal ngayon patay na sa de brisari na kunukan tiri kaya po kangam the second quarter kay na kun tiri kaya po na the second kaya third quarter na sa yiti the brisari po ako na sa the brisani yang sila wana brisari po okay na rin mo tayo kinira tayo kan kaya ang ko kan ake di na pa ena sugu the brisari to wana di pisare ane buta kan kwa kan ngan ngak ko risita po te maranga merena na bato meti tapito we okay na te kire kan si kamera na merena buta ma bato irang ni maranga rikan ya ki fitting an ane pa irang tangira kan di tati extension ma esen kan ngan ngar ko merena na bato tapito we okay ana kan kan the week plan na bang ya si skarin na pa na ra week plan na mga makuriya kina pa kaya ki ang man na kina kropa te speak Kawan bukan nam sila sa tiya kornek. Wala pa speaker sa kalapati ano ay tibinete man to tayo yon na yu ay ko wala ti nga to pa yapon boroy ko na sabu sina wala kan wan tarari makuriyan na kan yalo makuriyan pare o sila wala mo ko ni ay mina nga na pina re purina to pulis ang ata broken bridge pare nga na tibinete pa yapon katitiya kina ba ma sabi na to usi pare manure man non makuriyan na rin no tayo nga no pa era pare te to Minita. Kurapa ti speaker ay pari sa tiya kan kaya pun kan wante te makuri mesa mga pon iraro yon na nanti tayo kan ko binday kay na pa ka agi to kina pen memeni ngongoya tani may kay na ramrumrut bugin na pa kay na non na beti katumi akin na mi abemi ya kana me maranga tigin kawa kana me maranga kurapa ti speaker ay pari ti sa
Kuraba tapi to kang itara to ya pun kan buti titer sa nakumon break sa mga wakna sirak kana sugi minta break sa nakumon break jero Mateos.
asa wakiman mare tukirangi mana sinong nawa te sira kena nambana tona te nunga tona te buat te winga tona erun de sate de mana nek me ya honorable Lavinia te to tem te sate Ora speaker ai ya gure inda pe ka usraki anambana te buat te nabi me to wana ka ngai te kana e kona te tau te ka kai anga e na kona ni mai siriki ai ka ana kona na ko ni maguri isinanuko ni kiri bes naron te kinu ane kai age tapio wa diki naron te kinu ane kai a tapio wa diki Ora sate na ka sira kayo iron te minita bukin te pota kini makuri bukin kam makuri kari kirakian aya kono pai mata e honorable auria kesina te minita Ora sa pere yo ana kaya tau tek kulin tek na kon de sa ti akan nag me peang mais ana ka makur kai tau tek ya tren na opota ki makuri ali esan makin ibun kamaten de ki te makuri san ku ibu ki akan te yang akan ti bes ndapan ka makuri naran de te kinwan kai te nuniki ate be worki ora sa pere on bukan nam sira sate orinek Rapa speaker ata tai ka na ko punya ina pa ta pa kayan na yo naron na kaya kang 4 minita ay ito men na re esan de ke to pepan manangai o mangai te interview are karawach ta ka nga pa tawa ki pesen pasen de sen metang are ya ki ay unan na ko ye bukan na usisra ki ye jang ay tawa na ko nari kin de ya ki to sen metang pa angan ne ako na an mangare ke na ko ye minita Ko ira pa te stati eri bukan na siraki sireli per na tayo pa te tanimatang purungaya kingin te makuri
Speaker.